Ben kendi yolumu seçtim, sen kahraman olmak istedin. Ve bu şehrin insanları seni bir süre eğlendirici buldu. Ama kahramandan çok sevdikleri bir tek şey var. Bir kahramanın düşüşünü görmek, ölüşünü izlemek. Onlar için yaptığın her şeye rağmen sonunda senden nefret edecekler. Neden uğraşasın? Herkes bir kahramanı sever. İnsanlar onlar için sıraya girer, onları alkışlar, isimlerini haykırırlar. Yıllar sonra onlara bir saniye daha dayanmayı öğreten adamı bir saniye görebilmek için yağmur altında nasıl saatlerce beklediklerini anlatırlar. Bence hepimizin içinde bir kahraman var. Bu daha bir çocuk. Yeniden aramızda olman güzel örümcek adam.